nyichehba khütoi. Hiba amüsaba kuyang amünyi ko shulanü Abüdongba Tsingrangba mübünung roko. Khütoi hiba nyümong Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh nyinung shulüm. Amünyi ko shula palu kushirüla dangkhidangnangnü yingyaro nührü apüm yang thalinü Khrista la müi salam hi müchire. Alaa tsü ihsa sanyaba nünü konü dikehrü dikehlarüti, limih yangthsa thsarüti langnürüti, turü jünirü, ako aro yutsirü zati khütoi longpi künyang zite romang dinü dikeh hiba bekhyah chi Abüdongbarü yuse arangcheh nyinü royaro. Abüdongba jingte hi khunü nyümong khüdula asisinung, nyümong khüdula müwanung mülang ngunung, Khristarü khümki boki hiba müwanung la akang ayung tsehnung alongdi arangcheh linü. Chanyesü Tsingrangba yuse khüdu hi müchinung, tsatsa tsa ngucho anengse chonü yare. Ihsa sanyabanü müdhesohcho kyonü hiba shibülung shisonü dikehrü dikehlarüti süsü mütsinung bekhyah akhikya ihsa akhita dangkhidangnang linung. Hütsüba khanglang khüduba jila müdhesoh yacho kyonü aurüti khütoi liro aurüti müchangnü khüdula dikehdonge ashibülung kukhila Abüdongba Jisu Khrista nengla nüni müwacho liba hütsüba ashibülung la khüta khüta rosong kümüdeo hiba ashibülung la Tsingrangbanü ihrü aurüti nyü mükyüpa thanye chah thakonung ako hütsü khunü Abüdongbarü lümchongnü athingke arangcheh nguchibanung Abüdongbanü chodapeko. Hütsüeko audi khütoi liro khüduba ji bechola dangkhidangnang atsa kyonü ihrü nguchi dikehnunge ako atarü ako kula tsuzarüti khütoi pümro nührü khyangsa homework assignment khüdu jüre khüdu atha 1:30 PM la nührü nirü ko aurüti nengdang nührü kula müchangnü dangkhidangnang khüdu khyüja. Tunüo hütsü bekhyah ihrü Tsingrangba yu nyichoba phalung thsanunge hütsüeko nührüsü aurüti kyo yarü tsü ko palu palu nguchi nyicho mahkhanglang palu palu müpa mütingnü müyanung ta kukhila ata ko ayanü nü konü dangkhidangnangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla 1:30 PM la nührü kukhi apüm la dangkhidangnang yingnung. Minute akhikya tu süsang dangkhidangnang aurüti nengdang Abüdongbanü nguchi apüm la nguchinunge ko amülung nengla hütsü chomüchire. Thali müdhesoh yacho kyo anyizelang khode itsel arünang hütsütade kukhiti müchangnü ro ade roh-i ihsa palu pümyechola mübünung ta shomülang la hilang dikehrütisü hila kukhi kukhinü pümnung dikehlarüsü kukhi kukhi ko ihsa apüm kukhi kukhinü pümnung. Ihrü shirü arorüti nengdang hilang patsa chair rungnüm jang ako ihrüsü hütsüla pümnunge ako ihsa apüm family dedication service ako revival asikangchi achangka ashibülung hütsüla kyonü thümnunge. Shomülang ashibülung la khüta ko aurütinü ata khüdu müinung khüta konü aurütinü atutinü la anyanya müto atarü surote la singba alangchi honü yingyaba ai nüta ha singba yong ako jünung atutinü la aurüti kyase kese longte singba tinung tumaba nau malis thsacho o. Atarütinü kayangtanü malis thsajünung achirüti singba yongnungba yingyade künyangnü hora nüta ikhyang la malis thsaja kheko. Künyangtanü tsuzarütinü au ko atanya nau ko nütanya singba titanü malis thsada yade tsuzarütinü adesü künyangnü chungkyanung nührü kukhi künyangtanü akang ayung libanung anyichoba khürü rungnüm lile. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengla khüta konü lamütotanung ako Christian kukhi khüdu khüta ko thali rededicate thsakonü akang asi anü asila thali atutinü zicheh tsinung, atutinü hiba singnu tsü khüta kukhila shisohnung hütsü shomülang. ihsa apümnü, nünü tsünü ngunung e, ako hiba amüwanung tsü ihsa apümnü khyüchonung e, hütsüeko, nyüpa müipinü, dangkhidangnangnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, hiba nyüzelang, Abüdongba Tsingrangba yuse chah lake, kukhi müsachehba la rozenung, ihsa apüm te chomüchi nyire. Chünye langnünung shulüm, tsuzarünü khütang tsitsa Bible khiko, adesü thali hütsü chah lakenung, Isaiah 49, Isaiah 49, Isaiah chapter 49, verse 15b, ako 16b. Hila Isaiah 49, arüh 15b, ako di ihsa te hiroh-i khinung, 15b, hita yo lile. Atpa khüdunü atsurü müchehchehnung do, ko abükyünü nümüsucho mümüinung do. Atpa khüdunü atsurü müchenge, ihnü khodesü nührü mümüchehnung. 16b tsü 16b. Nü neng I müyota la thrahko. Nü neng I müyota la thrahko. Abüdongba yuse rangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Isaiah 40 arüh 10. Isaiah 49 arüh 15 ko 16b tila. Khode ihsanü khidingnungnang Tsingrangba-nü amüi tsurü te nyingchochoba akünyangnung yuse rangcheh hila ihsanü yuchiko. Khüdu, nührü tüdrü ihnü nührü lichehko. Tüdrü ihnü nührü lichehko. Anyüla ihnü nü nengnü tsicho. Ako yo lile. Asangula nü I bete tsidi. Ako yo lile. Amüyola ihnü nü müibeko. Yu hi atamata yu mah. Thelarünü, tsuzarünü, shangrü müyangrü, amüirütinü, yochomi limih la künyang khangla. Abüdongba Jisu Khrista-nü hila, tüdrü ihnü nührü lichehbeko, ihnü nü nengnü tsiko, nü I bete tsidi ko ihnü nü müibeko. Ako yonü lile. Hi Tsingrangbarü anyingchoba müla hütsüeko. Münyirü khüdu lasih thsamülaba Abüdongba Jisu Khrista-nü müpehjüba lede künyang longpi nyüliba amüwanung tsü tirako ihsa apümnü hiba yuse khüdu nyichonung shulüm Abüdongba chahnü tase chingnü ihsa müchang yako pemi khüdu khüdu dangkhidangnangre. O amichahba. Nü yu nyichowüde ko changtawüde Khrista chomang ihrü apüm te zeh lingpü. Suri tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Müchang pümnung. Abüdongba Tsingrangba-nü hila münyi mülang pehjüba du tsü mah, tanye hiri yu amüsap, hiri yu akünü, hiri yu atsa amüi tsurüti te nyingcho lile. Hütsüeko, tüdrü ihnü nü mükhingchinung, thsameko, nguchimeko, tsumeko, yongmeko, ringse trüse khüta mütsa chichise yade, nyü khüdunü tüdrü ihnü nührü mükhingchinung, tu mütsanung ako yoba yu tsü tirako. Hiba yuse amüla chünye, nyitsarü khunü mah ta Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm te yo lile. Ihnü nührü tronung, ihnü nührü rükunung, amünyirü Abinü khyüchoba, abinü müiba, abinü nüko jingnü, abi kula, akhirang yola, Tsingrangbarü kukhila, adela nü ihrü tsurü, ako itsurü kangpehko, ko nü yoba, yuse tsü tirako, ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Tüto, ihnü nü lichehpehko, yu hi tsü müla khüdi roh-i, tanye. Amünyi yurü tsü, amünyi khehla, akang ayung alongdi müliba. Abüdongba Jisu Khrista yangchinung alang müli. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la mütseba. Akang ayung arübala liyachoba. Amünyi yurü thsachoba. Alongdi müliba liyade. Jisu Khrista-nü. Tüto, ihnü nü lichehpehko. Tüto, adela nü ikukhila khirangpehko. Yuse tsü tirako, Abüdongba Tsingrangba-nü, abi kukhila, abi tsurü kangnü, amünyi yurü thsacho, alongdi mülicho khyopehba, lichehpehba. Tsurüti, yutsirüti, chünye, Abüdongba khehla, nü akang zaropehko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü akang lichehba tsü, chünye lichehko, adula thsanyecho thsang, nguchinyecho nguching, ako yoruba mah. Tanye akang ayung nengdang, atsurü khung kangpehba, nü neng asinü tsijinung ere ihnü, ako ikukhila nü adrong te khüdu kangpehko, ako Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Amüi sanü tsadi, kukhi anyi khyang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiba shibülung changkarode, adesü amüwanung, jabi phung, anyerung nüm yoba chole. Hiba jabi phung, anyerung nüm yoba jaba tsünü, nührü kukhila, amüwanung hütsüba jabinü khangthunung e, ako Abüdongbarü Jisu Khrista anyemüyung moro dashi, hütsüba amüwanung lanü, ilüm changchirü, phamüling lirü, tsatarü, apüm te changdanung tsü, limih kuthsi, kukhi anyi khyang, longdi müliba. Tsingrangbarü amüwanung kukhi anyi khyang, jabi apung, jako, Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse khere. Abüdongba tsurü thsacho khyanglangnü, hiba amüwanung khyüchonungba tsü, ihsa chah ko ije chah mülingre. Tanye Abüdongba-nü, tüdrü, itsurü thsanü ihnü khyüchopehko ako adela chünye tinü tikeh. Ihnü, khangki papa, ihnü yoba jaba, amüwanung tsü, ha, jabi hinü, nührü kukhi anyi hinü khangthunü, hütsüla liba kuthsi te khecheng, ako chongcharü, atsatarüti khyang, changta jangnü, ako yo lirü thsachonü, jabala, nührü kukhinü. Lecheng, lithro khyang jabala, tsatarü khyang jabala, nührü kukhinü, Abüdongba Jisu Khrista-nü khüta nührü müwajüro, hiba amüwanung lanü changdanung, Tsingrangbarü yuse, amüla chünye, hiba shibülung ku, ade hiba bekhyah la, seyo jüre. Hila Tsingrangba-nü, hiba tsiking, khai lede nengdang ihsa khyang cho liro, hiba tsiking tsü biba, ihsa tsurü shümtsurü chi ako ngu bekhulang nola mütsa kyo münung, Abüdongbarü tsiking nü khyang cho lile. Hiba tsiking tsü biba, Abüdongba yanglih anyüpiu moro tashi künyang longpi, Khrista lümcho tikehsohnungba, Abüdongba Tsingrangba-nü nü tikehko, hiba tsiking tsü lede nengdang nü yo kangpehko. Ninglang yanglih tsiking, amde tsiking, limih shuta tsiking, amüwanung la, libanung khüta akünyangnung ko amüwanung, anyüh la khode sanü thingro. Ihnü, nü tichoe, ako yo lile. Tsingrangba-nü nü khyang chiye jüba sü, Tsingrangba-nü nü bichiba sü, Tsingrangba-nü nü akang alongdi müliba liba, ayurü suroda liba sü, nü pu jangjang thsamüta ihnü nü tichehchoe, ako yo lile, ihnü nü tichehcho. Hütsüeko Tsingrangba-nü tichehba tsü, Tsingrangba-nü nü tiba tsü, khingchinung nengdang tirüba mah. Mahkhang lang khüdu these, mülümse, nguchisohnung nengdang tirüba mah, ta abi yanglih nengdang yuzi thsarü chisohnung shulüm. Nü tichehchoe, ako Tsingrangba-nü tita yo lile. Hiba tichehba tsü müwajünung shulüm, ako khümchonung ko kyangjünung shulüm, nü tichehchoe. Ako azengtachola, yuzi adrong cho lile. Müwajüba, kutsap jüba dunü, adesü, Abüdongba Jisu Abüdongba rü kukhila, khiyo atsa thsaba, Abüdongba Jisu Khrista nengla hita liba hila, ihrü mii amükhanung e, ihrü mii zehnung e ko Khrista yangchichehnung thsa, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü tsichoe, ako Abüdongba yula, khütang tsitsa, ihsanü ngure. Asangula, nü ibe te tsidi, ako yo lile. Khode tsidi, ako yoro hi, hon taripi, hon sunatenü ababa, arüh te tsidi, ako tsinung mah-o. Tunüo arüh tsüla limih la liba, kuthsi koro khüdu pe. Ta Abüdongba Jisu Khrista jingte, nünü amünyi shitacho apüm nünü mülangchingba, nü münyi apüm bejüba, ihnü thongchehko adela ih Jisu yang ih wünung. Süsü mürong yesü, ih müling tusü, ihrü kukhi tusü, aparü apümnü bejünge ihrü lithonü la, ako ihrü suro, nyitsarütinü la, khüta khüta Abüdongba tu tsü khyüchonung e ko würü tsü, Abüdongba jingte nührü tsü tsidi kangbe kore. Nyitsarünü tsidi ko tsiba tsüla abi sobe khanglang nü chobenung kohle. Ta Abüdongba Jisu Khrista-nü nüte hi ihnü müiliba tsidi ishangrü ako tsiba amüwanung tsü tirü ko. Nünü la müchong khüdi nü tsü amii mülirü roh-i, tu mürü roh-i nü akang tsü liyanung ta nünü yongkha yongrü chinge, nünü mükhüdu tsurü chinge, nünü yuje mücho mübo müshiko müli mütsarü chinge, Abüdongba Jisu Khrista jingte la, abinü la, zürobeko ako abi jingte la nü tsidire. Hütsüko nü yongkha yongyadesü Abüdongba-nü nü shibisho nü thingyalere. Nü fu müli mütsanü nü khünyadesü Abüdongba Jisu Khrista la siking nü thsanyanglere. Tunüo ihnü müiliba tsidi nyitsarü akang khüdunü. Ihnü tsichehba ko ihnü lede nengdang throchehba akang khüdunü. Hiroh-i nguchirüba-o, hiroh-i ih mükhi müngurüba-o. Hi parü bebisü khüta ih amüko ngu, amünyi müting khyang kohchehsohnung thsa, yutirü akang khüdu lirüba-o pü nünü thsamedesü Abüdongba lasih thsarere. Tunüo nü tsü Abüdongba jingte tsidi akang, throchehbe kore Abüdongba-nü, nü itsurü pü sel tsü shingbe kore nührü kukhicha, nü akang cha, amüdhethsa shingkehbe pü, hiba amüdhethsa shingkeh liba nyitsarünü khode thsamerünü, Abüdongba Jisu Khrista-nü shingkeh chereko. Nünü la tu mümüdhenung, nü müling kula bangkhonü, tsuba yongba, nguchirü mütsati, amünyi nguchiti, shibanü yanung, ta hütsütade Abüdongba Jisu Khrista la khütang müsi thsanung yaleko. Abüdongba Jisu Khrista müsi thsanungba tsü hita tu la mahko. Abüdongba Jisu Khrista jingte, nü tsü tsidi, limih nü tsidi, nü tsü akhirang la müzehnung kohle, nührü yangrünü, nührü lithrola, nü ning müzehnung kohle, dikehba la nü ning müzehnung kohle, mahkhang la yangrünü la, aro, tirü sherünü la, nü mükhishinung kohle, ta, nü tsü Abüdongba Jisu Khrista jingte la tsidi. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista jingte nü tsidi akang thsakhang la, nü akang apüm müsacheh Khrista khyang khakuji jüba. Abüdongba jingte yuje la ako ngutsenung, müichenirüti. Hiba shang bekhyah nyümong kukhang tsi beba. Bekhyah akhikya likhonü la, nyezü tu benung ere. Hiba tsidi akang hita Abüdongba-nü khenyerere. Hütsüko nü bekhyah akang atingla khu taziso. Abüdongba jingte nü tsü khüdubinü tsidi ako yujeba abinü nü müikehko. Abüdongba jingte tsidi akang thsaba tsü khüta anye müyangnung ko anye kanung. Bible la nü hechisohnung shulüm nyitsarü tong ihnü müdhechanung eba yonü lile. Nü kihchinung shulüm, nü nengdang chisohnung shulüm, ihnü nyitsarü atong müdhechanung ako nü tsü hechisohnung. Tunüo nü tsü ih nengdang tsidi re, ih nengdang tsidi. Hütsüko ihnü, nü akang tsü müpehjüba, melang, nü melang chonginü aya, chomang la abi melang ko ih khütang künyangre. Nü shirü chonginü lasih ling apüm ta chipehnungba. Abüdongba jingte tsidi nyitsarü tsü, abinü hütsüta lang müza khüdi khangphu yoba jüba. Abüdongba jingte tsidi nyitsarü akang pehba chame tsime, tsume yongme nungra. Ih khüde nguchiro Abüdongba jingte ih tside ko, anengse jüdu wünung chako akang müsa müsa talinü. Amüi jünirüti, Abüdongba jingte nü tsidi kangba tsü hita tu lümba. Akang ayung nengdang, limih shuta la amüwanung, akang ayung nengdang, nü pungro hiro, ako aparü nengdang, atüza atsa, hütsüeko, hiba Abüdongba jingte tsidi hi, limih nengse ningkongnü mülicheh, limih kuthsinü mülicheh, Abüdongba Jisu Khrista-nü amükangnü nü ichehko ako nü tsü Abüdongba jingte tsidi kangsohko ko Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Akang lide, künyang longpi, Abüdongba-nü tikehchaba kukhi khüta akünyangnung ko amüwanung. Kangli roba nyangnyü, mülake khüduba nyümong, Khrista jingte künyangnü khüdunung, Abüdongba-nü nü yingyale, nü Abüdongba jingte tsidi akang khüdu kangdeko. Abüdongba Jisu Khrista chah tikeh tsüba tsü, khodesü. Tasheli, kanglang takhi müla, yuje te kolang ako ngo shangno müko, yusirüti atsa. Khode ihsanü amüyola tinungnang, ihnü nü müipehko, ako yo lile. Cheza lazarüti müitaba hila, chenge ihnü khüdu müinung, adesü akhübula apa müipehnung, adesü atula apa müipehnung kohle, nünü müiyaba sünüla yebong khüdunü nü chaba tsipehnung kohle, nü chah müitayaba süla, nü müyangba ko, nü müyangba sobe khanglang, amüi süla nü chobehnung kohle, telarü ade müi mütsamta liba yebong khüdula, nü müling chekhangrü kangnung, nü müling chomilarü kangpehnung, nünü turü müiyaba sü yebong khüdula nü mürürü kangpehnung, ta hila Abüdongba Jisu Khrista yunü yoba tsü, ihnü nü müipehko, ako yo lile. Abüdongba-nü müipehba tsüla, nyitsarü hajar adrong yolanü. Nü tingchinü müipehko, nü khüde münye khüde dinge, rangmü mürungla ko kichi kidi la rachinge, Abüdongba-nü nü tingyo merü tsü, lede, nü Abüdongba rü amüi pohki, nü müliro liko rachisohnung. Nü müling rachire ko nünü talüm, rangmü mürungla nü müling rachinge, Abüdongba-nü yola zele. Khüde khüde münye Abüdongba Jisu Khrista achomang nünü nührü tsü. Lede ninglangrü amüwanung la künyang mongphinü nü wünung ere. Tunüo nyitsarünü mii, ihnü nü müikhang la, nyitsarü hajar adrong yolange, ih müyangba tsü ko ih müyangba tsü o, hütsüla pümle. Ihnü müiliba tsü hütsüla pümle, tingyorü tsü. Ihnü müiliba sünü tu nguchiro tingrü tsü, limih la mii. Tange Abüdongba Jisu Khrista-nü müiba hila, lede nengdang müipehko ko, hiba amüi tsüla, alimih la künyang liba tu tsü mahre. Ta au yanglang no khüduba, au Tsingrang te, ai uwa. Alimih la lide ihnü müiba, ih müyangba, ih müyangba ko ih shangrü sü hieko, introduce thsajünung ere. Lede nengdang müipehko nü, Abüdongba Jisu Khrista thala. Abüdongba Jisu Khrista shingla. Aronü changda tsunung tsü, abinü nü müipehrü tsü, Abüdongba rü amüi la. Khodesü müzaba, abi kyo khangki pohki nü künyang longpi lisohnung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müipehko. Hila Bible la ade ihsanü yuchiko, atanü tsuzarü müchengesü. Khingkurü khüdunü tsuzarü müchenge. Ako abükyünü, chachi yangchi, müchaba tsinge. Ihnü la khodesü ihnü müipehba tsuzarü hiri la ihnü münüchanunge ko Tsingrangba yula yo lile. Tunüo hila, Bible la hita yo lile. Tunüo nü ih müyuta la thayopehko. Abüdongba Jisu Khrista rü müyuta la, nü neng thayoparü tsü, khüta khüta mühachinge, nü neng tsü khitunung. Ako nü neng tsü nünü müdhetunung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsü akhilang la, lede müyuta la thayoparü tsü nü müchanung tsü alang mühle. Abüdongba Jisu Khrista khodesü müyapre, abi münyichire, nguchitsinung tu mükapba yutirüti, Abüdongba-rü chokehchola mürode. Abinü itsurü khu tsichehcho kyo, Abüdongba te yochongi ako ngutsenü. Lede nengdang Abüdongba-nü nü khyang alicha rungnüm yoba jole ako hütsü müchide. Nü ringnung jünung tusü mühle ko Bible la yuzi khütang chonü lile. Chane, limihla, nü müchobe, lango khüdu develop rode, lango khüdu, nguchi müyang atsa rode, nü müchobe nang kole ta Abüdongba-rü development tsüla lede nü yang rodu ronung, ako hiba amüwanung la, nührü kukhi lang nünunge. Limih nü jüba tsüla nyümong khüdu nengdang, kang khüdu nengdang, chonung khüdu nengdang, tu thsanung ta, Khrista-nü jünung liba amüwanung tsüla lede nengdang, ako hütsü, Abüdongba-rü amüwa jüba Tsingrangnü nü khyang chikhinung. Hila, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte azikyah kangba, ihsa tase mühle apüm pehjüba, Tsingrangba yula, yuje la ako ngutsenung. Abinü khüta nü nüchehcho, Bible la adisa nüchehcho roh-i, tüdrü ihnü, nührü licheh pehko. Ihnü nü neng tsichoe nü tsü, ako lede nengdang, nü ipete tsiki, ihnü nü müipehko, hiba amüwanung, hiba amüila. Abüdongba Jisu Khrista chah chingke yopapa, Khrista-nü khüdubi thingyo müsuba tsüla khodesü münüchanung. Abüdongba Jisu Khrista-rü envelope lanü tsaptiba tsüla, nü müdhenung alang mühle, lede nengdang nü müipehkore, lede nengdang. Lede nengdang nü tsichehpehko, lede nengdang Abüdongba Jisu Khrista-nü nü akang tsü kyoberü tsü, tuepü nü Abüdongba Jisu Khrista yocho münyinung, tuepü nü atingla chachi rangchinung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa lunglam kangpa. Abüdongba-rü amüwanung la, künyang konung. Hitoi revival khyaba, Abüdongba jingte, dangkhidangnang kihchiba amüwanung tsü, Abüdongba-nü, nü adela ishangrü. Limih nü nü pehjünung kole, nyümong khüdu. Nü changnangnung ko, hi atranung yusi amütsa choyo jürüba mah, nyümong khüdu nü changnangnung, nü changnangba yüpjila yüpjo yaba khangla, nü bekhyah rochide nyümong khüdu, nü asüba yüpjila nü yüpjo benung, ako nü so benung. Khode nü sürünü, kurümrü arolirü tutu cheninü, oh, abi sako. So beko, ko yusi jünung, nührü tangla lirü apüm abi sala sokole, sokole ko shibülungnung. Achangka, nü khyang jünung liba, nührü kurümrü ko arolirünü nü khyang jünung liba. Apa tusü müthanung ta, yongbi khüdu bijüko. Aya, i kurümba, ihnü müiliba, ihnü lede, shangrü thsaliba sü sokole. Hütsüeko hiba yongbi khüdu du jünung eba, yongbi hikonü nü yang ronung ko. Hiba yongbi biba nü yang ronung. Nührü lang nührü ko dikehrütinü. Nü sürü tsü adela alongdi mühle. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Rong he ihsa khingkurüti. Khitsa nü müyang bamnung ko. Arüh shibülung nü kongde bamko. Khitsa müyang bamnung ko nyümong khüdu. Adela bekhyah shiko hütsüeko ihsanü achangka funeral service. Achangka asüla ashibülung kyonung ko. Pastor banü nü konü hiba asüla ashibülung tsü. Nü yusu baba khanglang. Adela dangkhidangnang nü nguchi dikehnung aza yucho müsunung. Aza yucho nü baba khanglang achangka la. Nünü müiliba nü nitpü nü ni ko nü tsurü ko nü u nü twa. Ta nü nü kongla tsü yaba aya. Achane tu dikehchore ko nü kongla. Nü rüku bete. Nü tanü müyang nü yanung. Funeral service thsamko, adela kungyolang khainü adodarütinü thibanung. Kungyolang nü chonü ko jurang müpti beko. Pastor banü chonü adela asürü ko akang lirü dala te yangchidanü ba dangkhidangnang jüba. Cho, nünü müiliba, nührü shangrüti sünü. Nü nung, ihnü iu yanglang nü nowonung. Achangka chinü, Abüdongba Jisu Khrista nü müyangnungba. Ninglang yanglih nowonungba liba tuepü Abüdongba tenü zajinung mükapro. Tuepü Abüdongba Jisu Khrista müyangchinyero. Tuepü atingla Abüdongba te hitoi tala taro, Abüdongba te hitoi tsali chiro. Ihnü hiba yongkha tsü pehjünung, hiba biri tsü pehjünung, adesü akhabula thali yongpehnung. Ihnü hiba nguchi amütsa tsü pehjünung, ko pehjünung, ronung, akhabula thali nguchi menung. Abüdongba tsü tala ta tsunang khüdu mare, Abüdongba te tala ta ta tsa. Abinü nü müipehko ko asüchinü. Abüdongba nü nowonungba ningcho pere tsü, amüi shangra tsü te. Abüdongba Jisu Khrista nü nü khyüchoko, chünye di nü tikeh. Akang ayo, Abüdongba yola künyang longpinü. Khrista jingte yuje la tsehnung mükap. Nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista yanglih rode. Akünyang la abinü, nü nü khunü, ninglang yanglih, rüdime nü khüdu au Tsingrang jingte, introduce thsanung konü hütsüla, achangka müliba akang jingchonung e. Amüi chünirüti. Hiba akang cheh nyümong müchide. Abüdongba Jisu Khrista yanglih roba nyümong müchide. Künyang longpinü. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Nünü tu nyingchoko, shomang tashila, yobang, chünye di nü tikeh, revival ko yoba ta akang asingla nü tsehnung, Abüdongba nü nü müipehko. Abüdongba nü nü lede nengdang, abi müyoba la nü thapehko, abinü nü tsisheko, nü adela Abüdongba rü kula abi tsurü kangpehko. Abüdongba rü tsurü yola zehpehkhangla, tuepü ihsa chachi rangchi tsinung, atu tu tsunung, zitu tu müpinung, khütanung ko, phamüling nü tali, Abüdongba Jisu Khrista nü ting, rangmü kangnungrü, rangmü uza, yingki yingthsanü kangkhangla, amüi tsurü, abinü müiliba khüdu, khütaba mükangnung. Amüwanung tsü Abüdongba khehla zehle. Ihsa müchangnü nümünung. Müchangnü. Abüdongba Jisu Khrista. Adela chünye di nü tikeh ihrü kukhila. Yangthsa thsasohnung eba anyingchoba. Rangcheh khyako yade. Ade, kunuti nengdang, dangkhidangnang khüdu khyüchanung. Kunuti. Nü anyüh li kunu thsa mülinung. Bekhyah khi kya tu nü hiba limih la linung ako nü kunu bekhyah za za nü kokang tsibenung. Nü